kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Lɛr in bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat wä nɛnɛ. Kɛ naath diaal tin ci gäk kä Khartoum kiɛ Sudan. Ca thurbiɛl ti cuɔp kɛ dhieec ca kɛ rialikä, ɛ nɛy tin cɔal kɛ Concern, kuäär dan in, kiɛ Concern South Sudan, nɛy ti kɔn a diɛɛr kɛ tëk kiɛ tin diɛɛr kɛ ta̱a̱ in te South Sudan kɛ jɛ ci kɛn a lar ɣöö te ɣöö ci kuääriɛn mi cek, ca thurbiɛl tɔ ca kɛ rialikä kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn tin kɔn ci kɛ rɔ mat rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn thurbiɛl tɔ rɔ jak bikɛ cop kɛ jɛn cäŋ kɛ 19 kä pay 5 ɛmɛ ruɔ̱n 2023. Ca lat ɣöö tëë guäth kɔn bikɛ cop thi̱n, tin bi nɛy tɔ bikɛ kɔt thi̱n. Wec kɛl cɔal i̱ Sober, rɛwdɛ Ai Yusep, diɔ̱ɔ̱kdiɛn Kalaklak, ŋuandiɛn Kärari. Ca lat ɣöö bi na kɔt bi kɛn tuɔk kɛ jɛn thaa 7 kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ. Kä bi kɛ tɛth piny kɛ thaa 8. Ca lat inɔnɔ. Ɣöö kɛnɛ tɔ̱ bikɛ cop rɛy wec Käräŋ, kɛ ɣöö ca kɔ lor. Ca nɛy tin kɔn in dee yuat talpon rɔ ca ciötkiɛn gɔ̱r kɛ ɣöö dee raan derɛ kɛ yuɔ̱t kä mi go̱o̱rɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee kɛn nɛy tɔ̱ dee kɛ ruac. Mi dɔ̱ŋ ca ji̱ ba̱ny piny kiɛ ci cu kɔt cɛ cu gɔapä. Ram mi nhiam mi daan dee yuɔ̱t kä, Pastor Jackson kä Jebel Aulia. La kuɛɛndɛ mi la telpondɛ, ɛ matkɛ 2494687751. Ram rɛwdɛ mun Mashek kä Yusep, kuɛɛndɛ ɛ matkɛ kɛ 249121262164. Tëëkɛ kuɛɛndɛ dɔ̱diɛn bä kiɛ mobile dɔ̱diɛn mi tuɔɔkɛ kɛ jɛn matkɛ kɛ 249494462646. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn Maker Lual Ŋɔ̱r tëëkɛ Kalaklak, ca lat bia jɛ jek bä kɛ kuɛɛn mi matkɛ 249450674279. Kɛ kuɛɛndɛ dɔ̱diɛn mi matkɛ bä 21198882. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ram kɛl dɔ̱diɛn mi tekɛ wec dɔ̱diɛn kä Omdurman, cɔal Ibrahim Mohamed, Kärari kä Omdurman, bia jek kɛ kuɛn mi matkɛ 2494667491. Bia cu go̱r ɣöö kɛn i̱ diaal ɔ, kɛn i̱ diaal ɔ kɔn in bo̱th kɛ ɣöö dee naath dee kɛ kɔt kɛ kɛn thurbiɛl tɔ̱tɔ̱. Kiɛ ram mi dɔ̱diɛn ma min dee jek bän Manuel Ladu Kose, wa kɛ jɔk Mun Cɔk Kuɔl ram min kuäär lɛri. Wa din jek bän ram mɛn kä WhatsApp mi ci go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee ruac kɛ jɛ. Ɛ matkɛ kɛ 2119557278. Nɛmɛ gɔ̱a̱r ram kɛl kä Bia Kɛl Media, cɔal i̱ Cuɔl Gattuɔr Kuɔn, kɛ ɣöö dee yɛn lɛr kɔn tin lɛr rot in piny thɔŋ mi di̱i̱n kɛ jek. Mi ti kɛ thiec kiɛ tëë mi dee lar bi cu gar piny wanɛ mɔni. Cua jɛ pär wec jɔ mi ti ram mi ci kɛn kɛn cop kä kɛn thurbiɛl tɔ go̱o̱rɛ dee yɛn kɛ yɔr kɛn nambɛr kɔn in can lat kiɛ kuɛn in can lat. Kɛ ɣöö dee kɛn luäk dee kɛn thiec kä kɛ. Bia tekɛ mal.